za krugom vrti ceo dan. Ovu ploču budi raspevan. Ne znam kako nikuda, nego hodam u krugu zvuke muzičkog čuda. Kada ponovo slušam novo muzičko čudo. Wow, da pustim tu ploču još jedan put. Wow, kasno je, moram da idem da spavam. Dođi ti u krevet kad se središ, Gari. Pa dobro, idem još jednom da je čujem da bi izbaci iz glave. Krug za krugom vrti se long play. Ponovo slušam, vesel sam, hej. Stvarno se osjećam ludo kada ponovo slušam novo muzičko čudo. Ponovo slušam novo muzičko čudo. Još samo jedan put. Krug za krugom vrti se long play. Još jedan. Krug za krugom. Kockaš li se ti sa svojim poslom, momče? Jutro si skoro zakasnio, ako ne budeš malo odgovorniji, morat ću da ti smanjem platu. O, da, ovako ću. Muzičko čudo. Susjed vama, probudi se, dečko. Znam da treba početi s nekim pjeskama tamo. Naravno, hvala, šefe. Da, fokusiraj se da praviš pljeskavica. Nema kontrole čemu ovaj rad, jer sa ovom plesmom je konstantna glad. Čekaj, otvori mi opet zadnji stih.